สวัสดีครับทุกคนครับยินดีต้อนรับครับ Welcome to another coding session with Spot Skills ผมชื่อซูนิลครับวันนี้เราจะทบทวน decorators ถ้าเกิดว่าไม่เคยได้ยินคำศัพท์ decorator ไม่เป็นไรครับแต่มีจะใช้ใช้งานมากข้างในDjango development และข้างในframework ครับเพราะว่าปกติเราอยากทำ2กิจกรรมด้วยกันครับ so we want to do two activities at the exact same timeถ้าเกิดว่าอยากเช็คถ้าเกิดว่าใครจะล็อกอินแล้วหรือ authenticate แล้วครับเราอยากเช็คก่อนถ้าเกิดว่าเข้าไปเว็บไซต์ของเราครับล็อกอินหรือยังครับและเราอยากเช็ค simultaneously or just before they enter so let's say I go to a web page and I log in ผมอยากเช็คถ้าเกิดว่า authenticate ข้างใน database แล้วครับจนถึงก่อนให้เข้าไปในเว็บไซต์ของเราครับ so I want to check whether they've authenticated against our database and have a username and password before I allow them to enter in. If they don't, ถ้าเกิดว่าไม่มี username password ผ่านแล้วข้างใน database ของเราครับจำเป็นต้อง challenge อีกหนึ่งครั้งครับหรือ redirect to sign in หรือ create มีกิจกรรมอื่นๆแต่อยากเช็คทั้งสองด้วยกันเมื่อไรใครจะอยากเข้าไปเว็บไซต์ของเราครับ so we're gonna see that or อาจจะอยากเห็นว่าใช้เวลาเท่าใดใช้ฟังก์ชันนี้ครับหรือฟังก์ชันนั้นครับในภาษาอังกฤษเราบอกว่า benchmarking so we want to test เราอยากตรวจสอบอันนี้ฟังก์ชันไปเร็วกว่าฟังก์ชันนี้ครับ which function runs faster so now we can benchmark and run times at the same exact time หรือมี logging อยากใช้ถ้ากิจกรรมนี้อยากไป logging ทุกกิจกรรมข้างใน database ของเราครับ so these are different examples of where we would want to use decorators. In essence, a decorator is just a wrapper that makes it easier to execute code before and after our main function. So ผมจะแสดงว่าใช้นี้อย่างไรครับ So I'm going to give us some room down here. And at first, this might be very complicated. This might be a very foreign subject. It might be hard to wrap my head around or hard to wrap your head around how to use this. But ผมจะแสดงว่าใช้นี้อย่างไรครับแล้วก็เราจะแสดงว่าใช้ใน basic function ทีนะครับและหลังจากนั้นใน classes ด้วยครับ so first I need a function so this needs a this is my initial function define function needs decorator และข้างในนี้ผมจะแค่ print I need a decorator และทีนี้ผมจะเขียนว่าneeds actually sorry ขอโทษครับผมจะสั่ง decorator function so define decorator okay cool เลยจะผ่าน function ข้างในนี้ครับ shorthand สั้นๆว่า func ให้ function ครับและข้างในนี้ define a wrapper function ข้างในนี้ครับและข้างใน wrapper function ผมจะแค่ print I am before the actual functionและข้างในนี้จะเขียนว่า function จริงๆครับและ print I am after the actual function และทีนี้จะ return ข้างในนี้ไม่มี return แล้วครับไม่มี return อะไรครับแต่ข้างในนี้ผมจะ return wrapper ทีนี้ครับ so what will happen is ผมจะ wrap นี้ครับผมจะใส่นี้ essentially what I'm doing is control C and I'm pasting this in here that's exactly what I am doing whoops so essentially I am doing this instead of that and I am just returning function needs wrapper or function needs decorator ข้างในนี้ครับ so this is all I'm really doing inside the function but instead of typing out all this code ผมไม่อยาก type out code แบบนี้ผมอยากใช้ modular ผมจะลบนี้จากที่นี้และแค่จะเขียนมา func และจะผ่าน func ข้างในนี้ครับ so we'll get the same exact experience และถ้าเกิดว่าผมวิ่งแบบนี้ครับจะไม่มีอะไรครับ so python 3 decorators.py nothing happens all our code works ถ้าเกิดว่าผมลบที่นี้ครับ and I try and run it again we'll have a error down here on line 21 so I know it's running the file correctly cool but still nothing has happened all right so how do I initialize this and how do I use this okay so now we're going to invoke the decorator okay so invoke the decorator so needs decorator เลยจะเขียนว่า function needs decorator
จะผ่านข้างใน decorator ของเราครับ so decorator จะมี function needs decorator แค่นั้นครับและหลังจากนั้นผมจะวิ่งไป needs decorator function so all of that gets saved in the needs decorator but before running it ผมจะแค่ print needs decorator แบบนี้ครับ so if I run this Python 3 decorators now I get a function decorator which is this one right here and it's in my local and I have it at a memory location so ถ้าเกิดว่าเราเห็น function แบบนี้ครับ or output แบบนี้ครับปกติเรายังไม่วิ่งไปนี้ครับ so we gotta run this and so I can put parentheses around that and once I run it okay I am before the actual function I am after the actual function แล้วก็ I need a decorator so ทีนี้ this is basically in between here as this function so this function ran these up here and that's really all that happens so ทำไมอันนี้สำคัญมาก so let's move forward to another example so now another example or actually the syntax that you normally see is this function here, Control C, Control V, we'll just have a symbol of @decorator above it, and that is it. So this I no longer need. So just save and wing by อีกหนึ่งครั้งครับและจะ wing function needs decorator โอเคนั้น and then I run this again. So what did I do here to go from all of this into here? This is what you will see very often จะเห็นแบบนี้บ่อยๆมากครับ so all I did was instead of having this line of needs decorator and running this needs decorator so จะลบ print นี้ครับ so I'm going to cancel I'm going to comment these out as well so run the original this is the original so this looks really ugly really complicated I don't know what's going on here ใช้เวลามากถ้าเกิดว่าผมอยากเข้าใจเกิดอะไรครับ so in here I'm going to document this as the wrapper function aka also known as the decorator function here I want to run code simultaneously as my original function or alongside my original function okay so here เปลี่ยนไป function อื่นครับเปลี่ยนไป function อื่นครับถ้าเกิดว่าผมอยากทำ benchmarking run timer function I can import date and time and get the start and end time and do a start time here do an end time here and then do a end time minus start time and get the actual time and show you that example in a moment แต่ตอนนี้มีเขียนแบบนี้ but this doesn't really look all that great doesn't scale all that well so instead of doing this I need จะเปลี่ยนไปถึงนี้ครับ so this following code the code above actual decorator invoking so here invoking changes to the following so อันนี้จะเปลี่ยนไปถึงนี้ครับ so all we have to do is put a little @ symbol Python made it very easy for us to put an @ symbol we need it directly above here so you'll see the syntax a lot where this decorator applies to this function decorator นี้ function wrapper นี้จะแค่ใช้กับ function นี้ครับถ้าเกิดว่ามี space ระหว่างทั้งสองนี้ครับจะมีปัญหาครับ so we'll run this and then we will see that there might be a problem in between here so this should not be this way if I put this above or I change the order this needs to be directly on top of each other if I put in another print statement in here print this is a test this may or may not work and it might fail and there we have an issue because the decorator needs it's automatically wrapping the next line so the decorator อันนี้ function นี้ automatically คิดว่าจะมี function นี้ครับแต่จริงๆอันนี้ไม่มี function ครับ so it's expecting a function underneath
So if I stick in another function test print I shouldn't be here กระโดดครับ Decorator จะคิดว่า whoops so it's not going to be able to do this correctly so if I do that then I should be able to oh ขอโทษครับ I'm not even running this properly เขียนว่า function test ครับขอโทษครับ so if I ran function test down here so I need a decorator so that prints because I'm printing this here so I'm running this but I shouldn't be here comes after this decorator so the decorator assumes อันนี้คิดว่า function test จำเป็นต้องใช้ข้างใน function นี้ครับ but that's not what we want ผมอยากลบนี้เลยจะลบ function test and then everything works properly so there cannot be anything in between จำเป็นต้องใช้รวมกันจำเป็นต้องใช้แบบนี้ดีขึ้นครับเพราะว่าถ้าเกิดว่ามีฟังก์ชันอื่นมีเว้นวรรคที่นี้อาจจะมีโอกาสใส่ print statement ข้างใน this is a test จะแยกกัน so it'll break this because อันนี้คือไม่มีฟังก์ชันครับ so we really want to make sure the decorator is on top here okay so how do we actually do a benchmark test ถ้าเกิดว่าอยากใช้ในสถานการณ์จริงๆครับใช้อย่างไรครับ so I have a little import date time and function down here we're going to go through this and what I'm going to do is at the very top I'm going to actually in here I'll do an import date time module และข้างในนี้ I'm just going to copy our decorator function actually we'll type out the whole thing again and I'll just use this as a reference so we have a define decorator or in this case new decorator and we'll pass in function และตอนนี้ผมจะผ่านเพราะว่าผมแค่อยากเห็นว่าแตกต่างระหว่างfor loop และ for loop สมัยก่อนในอดีต or original for loop และ list comprehension so define for loop and in here we'll to put a number of times and in here I'm going to pass and in here I'm going to define list comprehension then we'll put a number of times so ผมอยากเห็นว่า compare the time difference to process a for loop versus list comprehension okay จะเห็นว่า for loop ที่นี้ครับปกติ out or result equals there we go for I in range of times so there we go I do out dot append and I'll do I and return result and list comprehension ผมจะเขียนว่า return I for I in range times มาจากไหนครับ times มาจากที่นี่ times equals to 500 so ถ้าเกิดว่าผมเขียนว่า for loop times oops let's do a print for loop and we go times here and we go print list comprehension and we go times so ดูอย่างไรครับ so let me comment all of this out and we should be okay so let's just see how that runs so far whoops did I do this wrong whoops I did result.append there we go so there we go those are our two results 500 and 500 499 and 499 okay so I want to know how long ผมอยากรู้ว่ากี่ใช้เวลากี่นาทีสั่งทั้งหมดนี้versus สั่งทั้งหมดนี้ครับ so how do I do that I can stick a time above here I can easily do time before and time after up here but I want to use a decorator here so what I'm going to do is define a wrapper and inside my wrapper I'm going to do a start time equals date time dot date time dot now and if you don't understand datetime dot datetime now don't worry เราจะทบทวนข้างในอนาคต and we'll do our function
and we'll go times here, and then we will go to end time. Let me make sure. Oh, that's what I want. I want to be able to pass in arguments, so I'm going to pass in my arguments for times, and we'll print these out as well. But I also want to print out my function time, so I'm going to print out func underscore underscore name, so I know the name of the function that I'm running, and I can print out my function star args and star star quargs, and then we have our end time, which equals to datetime dot now. Le print function runtime equals end time minus start time, and then I just return wrapper. Okay, ข้างบนนี้ผมจะใส่ new decorator และข้างบนนี้จะใส่ at new decorator, and when we run both of these functions, I don't need to have the for loop or the print because I don't want the results. ผมไม่อยากใช้ result ของนี้ครับผมอยากเห็น result นี้ครับ so these will print automatically. So if I typed everything correctly and I did it all right, let's take a look at what happens. So my for loop runs. This is my for loop function here, teeny cup. My for loop took 0.000106 microseconds, or I don't even know what number that would be, and my list comprehension took a third of that time, 1/3. So we know list comprehension is much faster. Let's say if we increase it to 5,000, toni pomruwa, this takes about half. Let's increase it to 50,000 and see what happens, and we still come out to about twice as fast on list comprehension. So I know running my for loop like this is ช้ามากกว่าเพราะว่าผมเห็นว่าใช้เวลาเท่าไหร่เมื่อไหร่ผมจะใช้ list comprehension ทำไมเขียนเร็วแบบนี้ครับเพราะว่าผมใส่ทั้งหมดทั้งสองนี้ใน decorator function แบบนี้ครับผมอยากใช้ start time ก่อนเริ่มแล้วก็ end time หลังจากเสร็จแล้วครับ so I can also do the same exact thing if I wanted to inside each of the functions, but it's really hard to do that for these, so I'd have to break this up, which changes the parameters of the function. So ถ้าเกิดว่าผมอยากทำข้างในนี้ครับ I would have to create a start time variable here, start time, and then result equals to this, and then end time, and then return result. But that changes the whole function. เปลี่ยนไปทั้งหมด function แล้วครับ so if I got rid of the decorator here and I did return result, and I would see that I'm not really even getting the start time, end time. Whoops, I want to copy this line as well. And there we go. So now I would be able to see, if I did my list comprehension, I would be able to see my runtime is still faster, but ผมจำเป็นต้องเปลี่ยนไปทั้งหมด function นี้ถ้าเกิดว่าผมอยากใช้ start time and end time ข้างใน function นี้ครับ it's not the same thing อันนี้จะเปลี่ยนไป result ด้วยครับไม่อยากเปลี่ยนไป result ของ function ครับผมอยากเก็บ function อยู่กันครับ I want to keep the function together the way it is, and so that's why ผมอยากใช้ decorator ข้างบนและผมอยากใช้ decorator ใช้ function ข้างล่างและหลังจากครับ so I want to make sure I have some way to check before and after without changing my function. So I hope this helps. We'll see this quite a bit in the future. So ถ้าเกิดว่ามีคำถามเขียนใน Facebook ได้ครับเขียนใน YouTube ได้ครับ so ถ้าเกิดว่ามีคำถามทำได้ครับ so if you have any questions, feel free to ask. If this was confusing, feel free to ask. เราจะเจอกันเวลานั้นครับ so have a good day, y'all. Bye, everybody.